Si ahcun kan Pathian biaknak caan hram kan thawk cang hna lai. Nihin ni ah Bawipa thangṭhat awkah ralṭha ngai in a rak rami nan zapi cungah lunglawmhnak kan ngei. Pathian thimmi kan si ti kha Mister ah chim ka duh. Pathian nih a kan thimmi kan si mi vanṭha zong kan si i mi thluachuak zong kan si. Satan hlennak a tei khomi kan si. Nihin ni ah zawtfah harnak kan lakah a ummi hi kan hmuh lo caah ṭih awk cu si ko nain hawi hlei in a ṭih khunmi kan um i Pathian nih a ka damter ko ti hngalh loin Satan nih cun chuak hlah naa chawnh lai tiah a kan hlen lengmang. Cucu Satan hlennak cu kan tei i teitu ding ah Pathian nih a kan thim i hika a rak chuakmi mi van ṭha taktak Pathian hmai kan si ti kha Mister a vun chim ta ka duh. Bible ka vun rel ta lai pumh hramthawknak lamhruaitu ah. Chanrelnak pakhatnak a ngan 29 a hme 17 ah ka Pathian nangmah nih lung kha na hneksak i dinnak kha na duhmi a si ti kha ka hngalh. Lungthin kha Pathian nih a hneksak i a duhmi cu dinnak kha a si ti kha a si i chanrelnak 28 a hme pakua in ka vun rel ṭhan lai. Bawipa nih cun lung vialte cu a purh dih ko i tinhmi le ruahnak vialte cu a hngalh dih. Amah cu na kawl ahcun na hmuh lai, sihmanhsehlaw amah cu na hlawt ahcun zungzal in aan hloh ko lai. Te thla kan cam hna lai. Cungnung bik a lianngan bik kan biakmi Pathian Bawipa ni ceu dawh na kan serpiak i a chungah tlongleng kho ding in damnak na kan hruai i thluachuah zungzal na kan relter caah Bawipa kan i lawm na min kan in thangṭhat. Ne thaizing ah tlang thiang ah Bawipa a rami hna hi hawi hlei in midam hlei kan si lo mi ṭhawng hlei kan si lo nangmah nih damnak na kan pekmi ti kan hngalh. Bawipa himnak ti na kan pekmi kan i fiang i Bawipa ralṭhatnak na kan pekmi in na kan hruai caah Bawipa a hlei in kan i lawm i na min kan in thangṭhat khun. Ni thaizing caan ah Bawipa nangmah thangṭhatnak biaknak hram kan thawk cang lai Bawipa. A thiangmi thlarau in kan sinah nangmah rak i phuang hram, nangmah rak cawlcang hram hna law Bawipa nihin ni ah caan a ngeitu vialte Bawipa an hmur an ka an lei le an dangdang nih rak uk hram ko hna. Bawipa pumsa sinak in tuah sawsawhmi le chim sawsawhmi le rel sawsawhmi si loin na cawnpiakmi hna thlarau thiang lamhruainak in a rami vialte caah santlai ṭhahnem le thlarau lamhruaitu a si khawh nak lai Bawipa zapi hmurka lungthin ruahnak ah nang nih thuar kan chuah hram ko. Kan caan vialte na kut ah kan in ap. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in toidor ten thla kan cam. Bawipa kan Pathian. Amen. Nihin ni zanlei caan zongah amah thangṭhat amah thangṭhat ci khawhnak ding caan ṭha nan sula kan pe ṭhantu Pacific ah Pathian min thangṭhat ko seh. Tu caan ahcun dirkhomi paoh kan rak dir hna le hlathiang na sak ding kan i sawm hna. Pakhatnak bik ah nang kan ngei cun timi Pathian kan thangṭhat ci hna lai. Thaizing kong kei thei ka her lo Lungrethei pi ding zong ka ngei lo a caan hmaan te nang rian na ṭuan ka hngal. Khuakhan ning thei ka her lo ka ca ṭha bik an si zungzal ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law Cucaah kan nun kan pe na kut chung lawng kei caah himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih zeizong vialnak i kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Vawlei chawhnawn ka buai lo, zungzal nunnak ca san an tlai lo, ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Vawlei dawtnak ka tleichan lo, caan tlawmpal ah ziam men. fek i zum awk a tlak. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a ti. Bawipa kan ngei cu kan nun thang Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Cucaah kan nun kan pek, na kut chung lawng kei ca himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Jesuh dawtnak timi sa. Vulei hi harsa dana lawngah kan ruah ahcun hmailei kan nunnak caah lungdong in kan um hnga. Harnak khat lei ral ah Jesuh dawtnak thawngin mi sual nang le kei caah luatnak sui khua a um. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, Aw Jesuh khamnak ka thlarau caah, Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si. Aw Jesuh intuarnak hna cu kei ca lawmhnak a si. Vawlei pumsa duh sualnak cu kaltak cang u sih. Thlarau sual thurhnawmnak nih kan ṭemṭawn ti hlah seh. Pathian dawtnak thawngṭha cu chungkhar ah chunzan in meiceu le lungvar bangin kan nun ah ceu cang seh. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, Aw Jesuh khamnak ka thlarau caah, Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si. Aw Jesuh intuarnak hna cu kei ca lungnak a si. Jesuh a thihnak vailam kei ca vailam a si. Jesuh an tuknak hma mual kei ca damnak a si. Jesuh thisen a luangmi kei sual thiannak a si. Jesuh ca ding luchin cu kei sui luchin a si. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, Aw Jesuh khamnak ka thlarau caah, Aw Jesuh thihnak kei luat. A hmasa bik ah zarkhat chung kan rianṭuannak, inn kan umnak, kan siangkainak le khual a tlawngmi hna kan khualtlawnnak cio cung zongah Bawipa nih a kut cak in a kan umpi, lam a kan hruai, himbawm tein a kan chiah i nihin zong amah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan rem a kan serpiak caah a hmasa bik ah Pathian cungah kan i lawm, a min thiang thangṭha si ko seh. Nihin zong atu lio kan theih bantukin hritrai ṭhalo ruangah caan zeimawzat pum lo kan um hna. Atu hi biakinn kan vun onnak in thlakhat le cheu zeimaw a si. Cu chung zongah hi bantuk tein pehzul te zong rak i pum khomi, biakinn rak phan khomi, nihin zongah a hlen rak phanmi nan cungah kan i lawm i tlawmpal te ralrin a ṭha deuh tiah a ruat i inn zong in online ah a rak i pummi Khrihfabu zumtu le nau nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk ti kha lawmnak vun chim kan duh i nan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Kan thei lengmang mi si ko i vun nolh ṭhan ka duh bia. Atu lio hi COVID a thiang ngai lo, nan hngalh bantuk si ko. Zei si poah ah ralrin hi sibawi hna nih zeinak in a ṭha deuh tiah an ti bantukin kan tlunkalnak ah, kan rianṭuannak ah ralring deuh tein um le ṭhut le kal hi i zuam hram rih ko hna usih ti zong kha remind theihter ṭhan kan vun i duh hna. Tampi thawngthanh ding um lo. Tuthla hi EC meeting hi zarh donghnak lengmang ah tuah tawn a si nain tuthla hin biapi ngaingai in agenda ceih ding, ruah ding a um tuk lo caah tuthla tu hi tuah loin hmaithla tu hi tu thlaca he hmaithla ca pahnih in komh in hmaithla khi zarkhatnak September ni nga kum 2020 ah EC meeting tuah a si lai i tute ah hin EC pakhat le pakhat zong siseh email zong an rak thlah ṭhan te lai. Sep tu thla tuah loin hmaithla thladong zong si ṭhan loin hmaithla September a zarkhatnak tu ah EC meeting tuah a si lai. Suimilam 7 PM in a si lai. Cun atu i kan theih kan chim bantuk ṭhiamṭhiam cun hika hmunkhat te ah vun chuah zong cu ralrin a hauh rih ko caah Zoom in tuah a si lai i Zoom tuahnak password le ID pawl hna kha a hnu ah kan vun thlah ṭhan te lai ti kha vun chim kan duh. Cun a pahnihnak ah nubu lei in thong an kan thanh an in thanh hna. Nubu nih kum khat ah vui hnih lengmang inn kip ah lawmbawm kholh tawn a si. Sihmanhsehlaw tukum cu hiti caan chia chung kan um caah vui hnih salon vui khat te tu hi si ko seh law tiah an ti. Cu lawmbawm cu nihin in a ra laimi November thla dih tiang khi kholh a si lai. Cu lawmbawm kholh pek ning cu a hmun pathum ah an ṭhen. A pakhatnak cu zel in pek a si lai i nubu treasurer a simi Pi Fam Hluan sinah pek a si lai i cu peknak cu nubu chairman maw secretary nih maw pakhat nih fiang deuh in nubu chungah siseh Khrihfabu pi chungah siseh email in maw cun Viber zong in maw an rak thlah ṭhan te lai i cu an rak thlah ning te ti cun zel in pek a si lai. A pahnihnak ah hi biakinn ah hin a kuang toh a si lai i nihin ot ve ah hmaizarh thaizing kip hin a kuang toh a si lai i November thla dih tiang ah khin hika ah pumpa zong siseh cun tlunkal pah i chawh leh pah zong siseh biakinn ah staff le pastor te tlamtling te kan kai cang ko caah biakinn zong ah pek khawh a si. Cun a pathumnak ah a zeimaw chungkhar ah lengchuah zongah relrem lonak te a um sual ahcun nubu rianṭuantu nan theihmi pakhatkhat Solal nan sang chungah ummi pakhatkhat kha fung in chawn u law nan inn te zongah lak khawh ṭhiamṭhiam a si ti kha cute cu vun nubu nih an in thanhmi hna a si. Cun Inn leng ah khin nan hnu i kan hnu zarh lei zong kan thanh i hand sanitizer an kan pekmi kha atu khi tam nawn te um ko. A herhmi nih chuahpa zong seh lupa zong seh cun nan innpa nan hawikom chakthlang ca zong kha an herh tiah nan ruah ahcun lakpiak chih khawh ṭhiamṭhiam si ko. Tam lak te kan ngei. Khika zong khi um luhnak lei kap zong khu um caah cucu aho paoh nih i lak khawh cio ti kha hika zong hika hmun ah hin vun chim kan duh. Cun Sunday school kong cu thawngthanh lengmang si kan than ti lai lo bulletin ah khin tlamtling te nai ṭial cang ko caah kha zong kha vun rel te u law. Cun Sunday school a biapi ngaingai. Nu le pa nih biatak tein kan ṭhihruai hna a hau i cucaah nan innpa nan chakthlang nan rualchan te zong kha Sunday school online class kan ngeihnak kong kha felfai tein philh lo tein i bawm cio hna usih ti zong kha hika hmun ah vun chim kan duh. Nihin zong nauthar te thlacam dingah nu le pa nih hi bantuk tein nan rak chuahpi hna caah nan cungah kan i lawm. Kan chim lengmang a nauthar biakinn ah kan chuahpi tikah nauthar cu i pum rih lo ding tiah Khrihfabu nih a ti nain Pathian hmai ah chuahpi lo awk an ṭhat lo caah nan rak chuahpi tik hna ah teli lei kap aa pum lomi ca zongah aa pummi caah teli lei kap ṭhutnak a rawlpi ah khin naunau kan chuahpimi te cu ralrinnak ah ṭhut i zuam hna usih law cun kum 60 le kum nga cung kaa pum ko seh ti zong thinlung kan ngei sual ahcun teli lei kap ṭhutnak a tlangpi ah khin zalo dai tein ralring tein ka khin ṭhut khawh a si ṭhiamṭhiam ti zong kha philh lo tein hi caan kan hman chungah 60 kum nga simi naunau ngakchia simi paoh cu teli lei kap rawl ṭhutnak ah khin ṭhut i zuam hna usih law ti kha a donghnak ah cu vun chim kan duh. Kan philhmi kan hrelhmi um sual ahcun a hnu zongah thawngthanhnak kan vun tuah ṭhan te lai. Tampi ka lawm. Si ahcun kan zapi tein thangṭhatnak le thiangsan in kan rak dir hna lai. Saka dungai mi hla ka ngei a ka tlan cang caah ka tlan tu le ka kham bawi kong a ka tlan cang caah a ka tlan cang caah a ka tlan cang caah a min in ka thangṭhat lai. seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal nan cungah um ko seh. Amen. Thlacam hlan ah Cathiang ka vun rel ta lai. Korin kuat hnih hangan pakua a hme paruk in ka vun rel lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn, tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ding cio ah rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Pathian nih cun nan herh leng tiangin aan pek khawh ko hna. Cucaah nanmah ca i nan herhmi caah khan nan i zat tiangin nan ngei zungzal ko lai i thil ṭha tuah nan duhmi ca i nan herhmi caah khan a zat leng tiang hmanh nan ngei ko lai. Cathiang nih siang ngaiin sifakmi kha a pek hna. A zaangfahnak cu zungzal in a hmun a ti bang khan a si lai. Thlacam hna usih. Vancung khua i a ummi kan Pa, Fapa ngeihchun pek tiangin na kan dawt caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Nihin ni caan zongah Bawipa nangmah nih damnak na kan pek lawng si loin na biakinn thiang ah nangmah thangṭhatnak caan ṭha kan hmuh ca zongah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, tulio ah kanmah lawng si loin a dam lomi hna le a ra kho lomi hna zong Bawipa nangmah thluachuahnak le fimthiamnak vawleicung ah na kan pek ruangah inn le lo tein kanmah he thinlung thlarau hmunkhat tein thangṭhat ṭinak caan ṭha na kan pek ca zongah kan i lawm tuk hringhran. Hmailei ah hika biakinn ah hin kan dihlak in hmunkhat tein nangmah kan in thangṭhat ṭi khawh nakhnga zong Bawipa nangmah nih rak kan zaangfah ko. Nihin ni caan ah Bawipa nangmah nih damnak le ṭuan khawhnak na kan pek i thluachuah tampi na kan pekmi chungin cheuhra cheukhat siseh, thawhlawm siseh Bawipa na sinah kan rak put ṭhan cang. Bawipa hi thawhlawm te hi a thurhnawmmi le a thiang lomi le tlamtling lomi si ko hmanh sehlaw Bawipa nangmah nih thluachuah rak kan pek piak, a thiang in rak kan cohlan piak law hi kan Khrihfabu chung i bawhte chuak ka le upa bik tar hna tiangin Bawipa kan dihlak caah thlarau in siseh taksa in siseh kan damnak caah nangmah nih thluachuah rak kan pek piak law ramchung ramleng na ram kauhnak ca tiangin santlaimi a si khawh nakhnga nangmah nih thluachuah kan pek piak law kan hman piak hram ko tiah kan in nawl. Nihin ni ah Bawipa thawhlawm a rak pumi vialte zong hmailei ah Bawipa a pu khotu dirhmun nangmah dawtnak kut a samh khotu kan si khawh lengmang nakhnga thluachuah kan pe law nihin ah rian tlamtling lomi le Bawipa a ṭuan kho rih lomi vialte zong nih hmailei ah kan ṭuan khawh i na hmai ah lawmhnak a chim khomi kan si khawh ve nakhnga nangmah nih kan zaangfah. Thluachuah tampi a tingco ko nain Bawipa nangmah dawtnak lawmhnak chim thiam rih lomi tampi zong kan um lai. Bawipa nangmah nih thluachuah rel zia a thiam i cheuhra cheukhat zong nangmah ta a si ti kan theih khawh nakhnga le na sinah lawmhnak kan chim khawh nakhnga Bawipa nangmah nih kan thinlung chungah theih khawhnak thluachuah rak kan pe hram ko. A tang rihmi kan caan siseh, kan thawhlawm siseh, Bawipa nangmah kut chungah ap ṭhan buin a kan khamhtu Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa kan Pathian. A dih tikah thihnak varang kan ton zau lai thla nuam in vanram nuam kan phak i zeitluk nuamnak a si te lai. Van mithiang pawl nih van kutka in zai hla dawh he an kan don lai. Khi khualipi cu phak ka duh ko. Bawipa kei ka thlarau cu run la ko. Zeitluk nuamhnak ka si lai ti ram nuam ah dawtnak thli zir nem a hrang lai zungzal in khi ram nuam ah vanmi thiang hna he daihnak hla kan sa lai zungzal in. Vanmi thiang pawl nih van kutka in zai hla dawh he an kan don lai. Khi khualipi cu phak ka duh ko. Bawipa kei ka thlarau cu run la ko. Vanmi thiang pawl nih van kutka in zai hla dawh he an kan don lai. Khi khualipi cu phak ka duh ko. Bawipa kei ka thlarau cu run la ko. Bawipa kei ka thlarau cu run la ko. Tucu rosung ka lawi kan hmuhmi hna fanu fapa caah thlacamnak a si lai i atu lio cu zawtnak he kan si bantukin thlacam dih ah pastor te nih kut tlaih kha a um rih lai lo i hi thla kan cam dih tik tu ah kanmah umnak cio te ah ṭhut khawh kan i zuam te hna lai ti kha a hmasa bik ah van chim ta ka duhmi a si. Nihin i fanu fapa Pathian sin i thla kan campiak dingmi hna hi minung chungkhar pahra an si. I nan min te ka van au tikah hika hin nan rat thluahmah te lai. Cutin pastor te nih dirnak zong an in pek te hna lai. Bantuk certificate pek ka bawmtu dingah siangsiang pa kha Reverend V Tluang Thang kha hmai ah chuah piak law tiah zaangfah ka van in nawl. I pakhatnak ah Pu Joseph kha Leiin le Pi Dolly fapa Aaron Vel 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 Lian Ngan. Cun pahnihnak ah Pu Rual Cung Sang le Pi Ngun Tha Par fapa Obed Vel Lian Ceu. Cun pathumnak ah Pu Sui Ling Ceu Zathang le Pi Duh Chin Cuai Zathang fapa Benjamin Bawi Ṭha Lian Zathang. Cun palinak ah Pu Van Bawi Lian le Pi Tial Hlei Iang fapa Philip Biak Lian. Cun panganak ah Pu Mual Ling Sang le Pi Sui Fam Cer fapa Joshua Cung Tha Sang. Cun paruknak ah Pu Kap Hnin Hrang Hei le Pi Van Sui Thim fanu Jimmy-mah Bawi Tha Par. Cun paruknak ah Pu Thawng Cung le Pi Tawk Zi Sung fapa Abraham Sang Bawi. Cun pariatnak ah Pu Lian Za Biak le Pi Sung Khin fanu Lydia Sui Hlei Sung. Cun pakuanak ah Pu Peng Lian Cung le Pi Dar Khin Cuai fapa Van Nun Cung. Cun pahranak ah Pu Min Awng le Pi Tluang Zi fanu Iang Ṭha Men. Thla kan cam hlan ah Pathian bia hmun hnih ah ka rak rel ta lai. A hmun khatnak cu phungthluk bia a ngan 22 a hme paruk ka zawn te kha ka van rel lai. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cucu a pialtak ti lai lo. Cun Paul nih Efesa Khrihfabu sin i ca a kuatmi hna Efesa paruk a hme pali. Nu le pa hna, nan fale kha an thinhung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u. A bia kan relmi Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Fanu fapa le hna sinah thla kan cam lai. Lianngan bik sertu kan Pathian, na kan dawt, na kan zaangfah, na kan umpinak hi kan hmuh tikah na sinah lawp loin kan um kho lo. Na fale hi Bawipa thluachuah tampi na kan pekmi chungin thluachuah lakah a sunglawi bik fanu fapa na kan pek kan hmuh tikah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa Pathian, hi fanu fapa hna hi atu caan zongah Bawipa na sinah kan von in pek ṭhan hna. Maw sertu kan Pathian, Pu Joseph kha leiin le Pi Dawli fapa Aaron vel lian ngan, Pu Rual Cung Sang le Pi Ngun Ṭha Par fapa Obed vel lian ceu, Pu Sui Ling Ceu Zathang le Pi Duh Chin Cuai Zathang fapa Benjamin Bawi Ṭha Lian Zathang, Pu Van Bawi Lian le Pi Ṭial Hlei Iang fapa Philip Biak Lian, Pu Mual Ling Sang le Pi Sui Fam Cer fapa Joshua Cung Ṭha Sang, Pu Kap Hnin Hrang Hei le Pi Van Sui Thi Bawi rin kan von in pek ṭhan hna. Sertu Pathian, nangmah duhnak a tlin ruangah vawlei ceunak na phanhtermi hna kan fanu le kan fapa an si bantuk in nang nih ngandam thluachuah kan pekpiak hna law Bawipa, zoh dawh tein a ṭhangmi fanu fapa siter ko hna. An nu hnuk an dinmi cung zong in siseh, Bawipa Pathian thithiang an dawhmi cung zong in siseh, Ngandam thluachuah kan telhpiak hna law Bawipa seh ngandam kan pekpiak hna law vawlei fimnak thluachuah van fimnak thluachuah kan pekpiak ko hna. Bawipa hringtu nulepa zong nih an hmuh hna tikah hin nangmah mui keng in sermi fanu fapa an si bangin nangmah mui cuang Bawipa Pathian an hmu i cuticun nangmah mithmai ṭihzah upatnak he hi fanu fapa a kilkawi khotu hi fanu fapa a ṭhihruai khotu hringtu nulepa an si nakhnga zong nangmah nih Bawipa Pathian thluachuah ko hna. Sertu kan Pathian, cu lawng si loin Bawipa hi fa fale hi an ṭhan ngan sinah thlarau in ṭhanpi hna law Bawipa Pathian hmailei ah na minthannak a langhtertu a kan hruaitu ṭha ṭha fanu fapa an si nakhnga zong nangmah nih thluachuah pe hna law lamhruai ko hna tiah thla kan thazaang tampi dih in Bawipa Pathian hrinmi an si bangin Bawipa Pathian nu le vialte hna zong nih Bawipa ti le rawl an din eimi cungah siseh thlithiang an dawhmi cung zongah na thluachuah thar ṭhawnnak thar damnak thar pe hna law Bawipa Pathian ṭhawng le cakin chungkhar ah ṭhihruai khotu nu ṭhabik in nang nih kan hmanpiak rih hna law Bawipa thlua chuah ko hna tiah thla kan cam. Hi kan fanu kan fapa le an cungah hin na mithmai tlanter law Bawipa Pathian lamhruaitu nangmah si zungzal ko. Bawipa na thluachuah phanhter hna law cuticun an pawngkam i an hmuh an tonmi siseh aw le aan an theihmi vialte zongah hin an nunnak hrawktu si loin na sunparnak a langhtertu fanu fapa an si khawh tiang Bawipa nangmah nih thluachuah ko hna. Hi thluachuah rel cawk lo tampi na kan pekmi chung a sunglawi bik fanu fapa na sinah kan in pek ṭhan hna. Nang tu nih kan cohlan piak hna law an nun lam a hruaitu thluachuah a petu nangmah rong si ṭhan dingin hi bia vialte hi thihnak in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Pathian nih thlua in chuah cio ko hna seh. Kanmah le ṭhutnak ah ṭhu cio ko cang hna usih. Ala thiang sa kho dingin caan ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik min thangṭhat si ko seh. Zeizong ngeitu nun ka ngei hnu ahcun zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeihmanh ngei lo mirum pi ka si. Leinuamnak minthannak tu ding tlak tam hmanseh zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Vawlei ka ca khenchi in a um i kei zong vawlei caah ka thi ve si. Tleichan tlak le duhding tlak mi zeihmanh a um ti lo. Zeizong nakin Jesuh hi dawt bik cun a za e. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeihmanh ngei lo mirum bik ka si. Leinuamnak minthannak duhding tlak tam hmanseh zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Christmas satu hna cu zeizong nakin Jesuh cu dawt bik in a ca tuar in a ca sung in an nun tiang an rak liam. Van ro laksawng an caah chia cia in a um si. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeihmanh ngei lo mirum bik ka si. Lei nuamnak minthannak duhding tlak tam hmanseh zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi te Bawipa sinah thla cam ṭi u sih. Dawtnak in a khatmi kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Atu caan ah hin nangmah sinah kan kun i na sinah thla kan cam tikah hin misual santlai lo kan thlacamnak le kan in auhnak hi kan cohlang hram law kan theih ngaihpiak hram ko. Sunparnak, upatnak, lianhngannak hi a zungzal nangmah ta a si Bawipa zungzal in Bawipa na thangṭhatnak cu nangmah sinah um zungzal sehlaw kannih zong nih nangmah an thangṭhattu le nangmah an sunlawihtu si zungzal hram ko si. Maw Bawipa atu ah hin kan mipum in na biakinn thiang chungah a ra khomi kan si ah cun hmun dang ka dang in online in mah le umnak hmun cio tein sia hmunkhat te ah kan thinlung i pum in nangmah kan in biak ṭi khawh caah hin kan i lawm tuk. Nangmah nih na kan pekmi caan ṭha a si ruangah hin a si ko. Kan thinlung chungah nangmah biaphuan um sehlaw, Thiang Thlarau rianṭuannak zong um sehlaw, nihin i nangmah kan in biakmi nih hin kan nun hi Bawipa hram sih sehlaw, nangmah he kan i pehtlaihnak zong ṭhawng sehlaw, thlarau thazaang ṭhawnnak kan hmuhnak ah cang hram ko seh tiah na sinah thla kan cam. Nihin ah hi bantukin a cheu cu ngandam tein lunglawm tein na biakinn thiang hna hi kan rak rat kan rat khawhmi le kan mipum hrimhrim zong na biakinn chung a um khawh i zumtu hna hi hmunkhat te kan muihmai aa hmu i thla te zong kan cam ṭi nangmah zong kan in thangṭhat ṭi na thawngṭha zong kan hrawm ṭi mi hi Bawipa a sunglawi tuk hringhran ko. Kan dihlak te hi ka rami vialte hi Bawipa kan nun kan cohlang hram ko. Hmailei zongah hi bantuk te hin nangmah an thangṭhat kho zungzal mi kan si ter law kan nun chungah hin zeidang vialte nakin nangmah sunlawi le nangmah biak hi kan duh bik mi ah cang ko seh. Cun Salm caṭialtu nih Bawipa na biakinn thiang cu zeitluk in dah ka duh. Na biakinn thiang chung i phanh le nangmah thangṭhat cu zeitluk in dah ka ngaih a ti bantukin nangmah biakinn phanh le nangmah thangṭhat hi a duh tuk i a ngai tuk ko na tein zeidang zeidang ruangah a phan kho lomi kan nu le kan pa le hna kan u le kan nau le hna kan fa le hna nausem hna Bawipa tampi an um. Maw Pathian a hlei in hi bantukin damlonak le COVID-19 rai ruangah hin rikhiahnak ruangah a ra kho lomi vialte hna maw Pathian nangmah na biakinn le nangmah thangṭhat na Khrihfabu a ngaimi vialte hna nih Bawipa nangmah sinin thazaang ṭhawnnak hmu chin ko hna sehlaw lungdong lo tein thazaang chia lo tein maw Pathian an um hmun tein nangmah he nan i pehtlaihnak hi a feh i nangmah sinin thazaang ṭhawnnak an hmuh chin lengmang nak hnga le ni ni khat ah cun tling tein Bawipa nangmah kan in thangṭhat ṭi khawhnak ah can khawhnak hnga ding caah hin kan nu le kan pa hna kan u le kan nau hna kan mino hna kan fale hna An umnak hmun cio te ah Bawipa nangmah sin a rami thlarau daihnak lawmhnak hnangamnak hi rak tingco cio ko hna seh tiah thla kan cam. Maw Pathian atu ah hin a hlei in taksa in a dam lomi hna kan hawile hna kan u le kan nau hna caah Bawipa na sinah zaangfah kan in hal ko. Pi Tin Tin Thuai siseh, Pi Tial Ci Mang siseh, Pu Biak Ceu siseh, Pu Nawl Hrang siseh, Maw Pathian kan fanute Biak Hlei Par siseh, a hlei in an min chim tein Bawipa an caah zaangfah kan in hal. Nang cu zeizong vialte tuah khotu Pathian na si i sibawi vialte lak zongah sibawi ṭha bik na sinak cu Bawipa an sin hrimhrim a langhter hram ko law. An takpumsa chung i zei bantuk damnak a herhnak zawn hrimhrim ah khan Bawipa damnak tling an hmuh khawh nakhnga ding caah na hmual an cung a lang ko seh tiah kan in nawl. Pi Tin Tin Thuai zong kan hnulei zarh khat chung sizung a phan i lungrethei ngai in an um nain atu ah sizung chuak kho tiang in a hung dam cang i tuzing zong inn an ṭin kho ti kan theih caah kan i lawm tuk. Maw Pathian damnak tlamtling ṭhawnnak tlamtling na pek chin nakhnga ding ca zongah thla kan cam. Cun kan Khrihfabu chungtel a si i state dang ah pawcawmnak le chungkhar ṭhanchonak ruah in a kalmi hna chungin kan hawi Pi Mu Mu Cuai cu maw Pathian kan hnulei zarh ah fak ngai in aa khawnden ruangah sizung ah a phan i harsa ngai in surgery zong a ban an tuah i atu ah hin innte zong a ṭin kho cang tiah Bawipa kan thei. Cun an tuahnak zong tlam a tling rih dih lo i atu ah hin hmaizarh le zarh nolh lei zong ah zoh ṭhan i a herh ning in surgery tuah chap ding zong a si tiah Bawipa kan thei. Maw Pathian ka Bawipa, nang te an umpi ko hna. A sining na hngalh ko, nangmah nih sibawi te le siamah te le a zohkhenhtu vialte hna zong kha na hman ko hna ti kan hngalh caah Bawipa kan hna a ngam. Damnak taktak a hmuh ṭhan khawh nakhnga ding caah le a ban zong a hlan i a dam i a ṭhawn ṭhan bantuk khan tlamtling tein a um ṭhan i a dam i a ṭhawn ṭhan nakhnga ding caah pawcawmnak rian hna zong a ṭuan ṭhan khomi si ṭhan khawh nakhnga ding caah maw Pathian na velngeihnak na zaangfahnak cu a cungah phan hram ko seh ti zong in Bawipa a ca zongah kan in nawl ko. Kan Khrihfabu chungah hin a cheu cu zarh fatin te an kal ṭawl a haumi zong Bawipa an um. Bawi Pathian rethei ngai in an tlun an kalnak le an hramhnak kip zongah Bawipa nangmah nih na theih hna na umpi hna ca zongah kan i lawm. Maw Pathian damnak tlamtling nangmah kut chungah a um. Nangmah nih maw Pathian a herh na ti si ahcun a rau lo chung te hrim hrim zongah kal zong Bawipa i thlen ṭhan khawhnak hna zong caan ṭha zong an hmuh khawhnak hnga le cun maw Pathian a herh ning in i thlopbul khawhnak caan ṭha hna zong an hmuh i damnak tlamtling an hmuh khawhnak hnga ding ca zongah thla kan campiak hna. Zawtfahnak dangdang in a zawmi vialte hna zong Bawipa anmah le an herhnak damnak zawn te ah hin na damnak cu rak tingco cio ko hna seh ti zong an Bawipa an caah thla kan campiak hna. Maw Bawipa kan Pathian, atu hi kan fale high school in a tanglei ngakchia vialte an sianginn zong an on cang i zarhhnih chung zong Bawipa a cheu cu sianginn an kai i a cheu cu online an kai, cuticun an cawlcang kho cang. Maw Bawipa an sianginn kainak ah hlawhtlinnak hmu ko hna seh, sianginn an kainak ah le an tlun an kalnak ah himbawmnak le damnak zong hmu hram ko hna seh. Maw Bawipa an siamah te le an siate zong thluachuahnak tampi pe hram ko hna. Cu lawng si loin thaizing thawk in college le university a kaimi kan fale hna zong an sian an peh ṭhan lai i an thawk ṭhan cang lai. Maw Pathian, nangmah nih umpi hna, zaangfah hna, fimnak hrampi Bawipa na si, na fimnak cheu ko hna, na thiamnak cheu ko hna. Ca an cawnnak ah i zuam duhnak thinlung zong ngei ngei hna seh law, cun thluak ṭhatnak zong ngei hna seh law, ngandamnak zong hmu hna seh law, sianginn kainak ah himbawmnak zong hmu hram ko hna seh law, cuti te cun an cawnmi fimnak le thiamnak ah hlawhtlinnak an hmuh khawh cio nak hnga ding caah kan fale vialte an sianginn kainak ding cungah nangmah thluachuah um hram ko seh tiah kan in nawl. A cheu cu inn in an kai, a cheu cu sianginn an kal i khuadang zongah Bawipa sawng zongah an va um hna. An umnak hmun cio ah salaral le miṭhalo kut le an in tuar khawh hnga lo dingmi tukforhnak vialte zong in khamh ko hna ti zong in thla kan campiak hna. Maw Bawipa cu lawng si lo, kan fale Sunday school a kai tawnmi hrimhrim hna zong atu ah hin Bawipa thlanga thlaruk chungpi kum cheu chung Sunday school an kai khawh lo tikah Bawipa zeitluk in dah an ca Bawipa ka Pathian Thlarau lei kap in fimcawnnak lei kap in Bawipa an sung sihmanhsehlaw an siasiamah te nih an tawlrel piak hna i atu ah hin online i Zoom te zong in class te zong an hun tuah thluahmah cang i hi zung cung zong ah hin Bawipa kan i lawm tuk. Nangmah nih siasiamah te zong hmang chin ko hna law kan fale hna zong nih Zoom tein an kaimi hi thlarau thazaang an hmuhnak ah a can khawh nakhnga ding ca zong ah hin hi program vialte zong hi Bawipa nangmah sinah thluachuah pe hram ko hna tiah kan in nawl. Kan mino tampi zong atu ah hin biak na rak phan kho cang i maw Pathian nangmah thangṭhatnak zong Bawipa a lam kip in Bawipa thazaang an chuah kho cang kan i lawm tuk. Cu lio caan ah hin kan fale kan mino hna kan nau le cheukhat Bawipa a rak phan kho rih lomi zong an um. An umnak hmun cio nangmah nih umpi hna law maw Bawipa kan Pathian hi bantukin thawngpang kan theih lak le hi kan boruak ah hin nangmah le kap ah daithlang in an um sual lo nak hnga ding caah nangmah nih an kut in va hruai hna law nangmah na lam ding ah chia hram ko hna ti zong in an caah thla kan campiak ko hna. Maw Bawipa kan Pathian cu lawng si lo atu ah hi bantukin COVID-19 ruang i kan tonmi harnak nih hin nangmah na rianṭuannak lei zongah a kan chah dih lo nakhnga a kan ṭhulh dih lo nakhnga ding caah zeiti zeiti maw tein kanmah le kan sining cio tein maw Pathian na rian kan ṭuan khawh cio nakhnga ding caah hin nangmah nih kan hruai nangmah nih lam kan hmuhsak law nangmah nih kan bawm hram ko. Upa in ngakchia in mino in kan dihlak tein kanmah le kan lam cio te hin a cawlcang kho i kanmah le kan pawng kan kam cio caah san a tlai khomi kan si khawh cio nakhnga kan zaangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam ko. Maw Bawipa kan Pathian zeizong vialte hi nangmah kut chungah a um nawl ngeitu nangmah na si caah kan tonmi chungah hin Bawipa nangmah nih a ṭha na timi na biakhiahnak le nangmah lamhruainak hi kan hngalh khawh i cu na biakhiahnak le na kan timhpiakmi cungah hin ralṭha tein lunglawm tein na hnu an zul khomi zultu ṭha kan si khawh cio nakhnga kan dihlak te hi thlua kan chuah hram ko. Kan sual kan palhnak kan ngaithiam a kan khambawi Jesuh Khrih min sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Zapi tein kan rak dir ṭhan hna lai. Lungfek in Jesuh ka bochan. Nundamnak a kan pe. Atu bantukin caan ṭha a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian hmasabik ah min thangṭhat in ko seh. Nihin a biakinn thiang chungah siseh, online hmunkip ka kip i Pathian a thangṭhat ṭimi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cung zongah Pathian thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Thawngṭha chung i kan vun luh hlan ah CE department lei in lunglawmhnak vun chim awk le thawngthanh awk pakhat hnih te vun thanh ta caan vun lak ta ka duh hmasa ko. Tu zongah thawngthanhnak le thlacamnak zongah vun telh bantukin hi COVID-19 ruangah hin biakinn i Sunday school kan i pumh tawn ning in pumh awk a ṭhat lo tikah upa deuh caah cun April thla in khan Zoom class pehzul tein kan rak thawk cang. I sihmanhsehlaw kan Khrihfabu hi email a hmang lomi zong kan tam. Facebook kan Khrihfabu Facebook chung i a lut lomi zong kha kan um pah thluahmah tikah thawng kan i thanhmi kan i phan kho dih lo i khakha kan rak ngeihmi zong a thei dih rih lomi zong kha nan um. I sihmanhsehlaw kan hnu zarh ah kan siasiamah te nih biatak tein caan an vun pek i nu le pa sinah phone an in chawnh hna i cu hnu cun atu hi kan fale tam deuhpi Zoom class ah an hun i tel kho i an mithmai kan hmuh hna tikah Sunday school siasiamah te dihlak aiawh in nu le pa nan sinah lunglawmhnak vun langhter kan duh. A hlei in kan hnu zarh thawk in kan fale ngakchia bik pawl a simi basic kum nga kum ruk kum sarih kum riat pawl caah class kan vun thawk tikah Zoom i vaya i cawnpiak hi a har ngaingai mi a si upa ca hmanh ah i ngakchia vun i cawnpiak chinchin cu a har chinchin mi a si caah hin a tlamtling lomi tampi a um ko. Sihmanhsehlaw nu le pa nih lungsau tein nan fale kha ṭha tein nan rak kan cawnpiak hna i nan rak kan bawmhpiak hna i kan fanu le fapale hna tampi an i tel kho ti kan hmuh caah nu le pa nan cungah lunglawmhnak nganpi kan ngei ti kha vun nolh ṭhan kan duh ko. I atu i bulletin chung i kan hmuhmi thawng kan thanhmi hi hmaizarh lei ah cun tlawmpal a vun i thleng dingmi a um te lai. I cu he pehtlai cun nu le pa nan sinah theihter cia kan in duhmi hna cu Viber group an kan serpiak lai i nan phone ah Viber a luh tikah fiang ten ICBC Sunday School in a si ko ti kha a lang ko lai caah vai kan hnon piak hram hlah u. Tha tein nan phone chungah khan Zoom he aa pehtlaimi thawng kan thanh tikah ṭha te nu le pa sinah thawng a thanh a phanh khawh nakhnga ding ca kan duhmi si caah Viber group an kan serpiak lai ti kha thawng vun thanh kan duhmi a si. I cucu kan fale cawnnak lei ah siseh law hika ah hin kan fale ngakchia deuh pawl caah basic in intermediate kum nga in kum riat karlak caah hin lesson cauk kan chuahmi kan cawkmi a um i cucu ngakchia deuh pawl nih siasema te an cawnpiakmi hna ngaih sawsawh ngaih kha a har pah lai caah hmaizarh hrawng ah khin anmah nih an i tlaih dingmi cauk cawk awk a um te lai. CBCUSA zung ah kan lak lai i hikan thawng vun thanh cia kan duhmi hna cu hmaizarh hrawng ah khin cawk awk um te lai i ukkhat ah fang nga te a si lai. I cucaah cun hika ah hin thawhlawm cheuhra cheukhat nan rak put pah a siseh, zarhpi nan i pumh pah a siseh, nan i manh caan ah zung ah hin kha lesson cauk te kha cawk awk um te lai kan fale ngakchia deuh pawl caah si le ṭha tein thawng zong kan thanh ṭhan te lai ti kha vun tenh ta ka duh. I dang vun tenh ṭhan kan duh ko mi cu san CE lei in kan kum khat chung i kan plan kan i tinhmi ah a ummi cu September ni 12 ni khi nu le pa caah training tuah ding tiah kan rak timi a si. I cucu training cu nu le pa aa manhmi paohpaoh sia siamah te he i fonh in training ngeih ding kan si. I cucu atu te hin thawng kan vun thanh i email zong in thawng kan thanh ṭhan lai i tlawmpal te aa dan deuhnak cu registration kan tuah lai. I khakha cawnpiaknak ah khan September ni 12 zingka pahran zanlei pathum tiang a si lai i kaa manh kho ko ka kai kho ko lai a timi cu keimah sinah asilole Sunday school kan siasiamah te sin pakhat khat ah thawng thanh i min pek a si lai. I a ruang tampi lakah atu kan khua caan ruang a si tikah hin chuncaw timhtuahnak ah minung zat i chuncaw ṭha te timhtuah i him te thianghlim te timhtuah kha a hauh caah registration min pek a si lai ti te kha hika in thawngthanh kan in duh hna i cawnpiaktu cu keimah ka si te lai i kan cawnpiak dingmi hi nu le pa le fa le pehtlaihnak nu le va pehtlaihnak lei deuh kha a si te lai i ngakchia he kan i pehtlaihnak le innchungkhar kan i pehtlaihnak deuh kha si te lai i nu le pa caan nan pek khawh cio ding zong in hika hin sawm kan in duh hna. Kan caan a kalpah thawngṭha chungah kan vun lut ko hna lai. Nihin kan dihlak i thazaang lakṭi dingah ka thimmi Baibal ca hmun hnih ah ka vun rel lai. A hmunkhatnak cu Johan Thawngṭha a ngan 17, a hme 18 le 21, a hme 18 a si. Vawlei ah na ka thlah bantukin kei zong nih vawlei ah ka thlah ve hna. Hihi Jesuh Khrih i a zultu hna cah thla a camnak a si. Thihnak in a thawh ṭhan hnu Johan Thawngṭha a ngan pakul a hme 21 ah hitihin a zultu sinah a chim ṭhan. Cun Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kaan thlah ve hna tiah a ti ṭhan hna. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kaan thlah ve hna tiah a ti ṭhan hna. Cun a pahnihnak cu Matthai a ngan pahra, a hme panga paruk ka vun rel lai. Jesuh nih mi 12 cu a thlah hna i Jentail mi ram ah siseh, Samaria mi hna khua ah siseh va kal hlah u. Israel miphun chungin a tlaumi tuu hna sinah khan a tlaumi tuu hna sinah khan va kal u. Caang hleiruknak zawnte khi ka vun rel ṭhan lai. Ngai hmanh u, cenghngia hrang rual lak i thlahmi tuu bantuk in kaan thlah hna. Cucaah rul bantukin va fim u law ṭhuro bantukin nan nun va nem u. Cathiang kan relmi Bawipa nih tharin thlaw kan chuahpiak ko seh. Nihin ah hin thazaang lak ṭi ding i ka vun tarmi cu Khrihfabu ti a si. Pathian pennak tehte caah thlahmi tiah ka ti. The church, a sent out community to be a witness to God's reign tiah ka ti. Thawngṭha chung kan vun luh hlan te hin tawite hihi ka vun i thimnak le hiti chim ka vun i timhnak te hi vun langhter ka duh. Atu i COVID tlangrai nih a vun kan phak hnu hin Khrihfabu chungah pastor te thawngṭha kan chim zong a si ah Khrihfa upa le nubu le mino le ti i kan cawlcanghnak zong a si ah hin a phunphun in a vun i thleng i kan ruah lo ning pipi zong in kan cawlcang i cuticun a si khawh chungin hi tlangrai chungah hin zeitindah kan i sersiam lai i zeitindah thazaang kan lak lai i zeitindah ṭan kan lak lai ti Khrihfabu chungah kan ruat cio. Hruainak lei aa tel lomi kan si zongah thawhlawm peknak in maw asilole a zeidang lei ṭan laknak in ṭan kan la cio i cuticun pastor te i thawngṭha kan chim le Pathian bia kan chimmi zong hi a vun si. I April thla le May thla hrawng ah khan kei ka rak chimmi biapi deuh i ka hmaithlakmi cu zumhnak kong a si. Cun cu zumhnak he aa pehtlaimi intuar khawhnak kong kha a si. April le May thla ah khan cu kong cu biapi deuh in ka rak chim. June thla le July thla thawk khan June thla thawk khan Khrihfabu kong hi biapi deuh in ka vun chim i hmasa i ka rak chimmi cu vawlei ceunak phortu timi tlangtar a si. Kan hnu thla July thla ah khan COVID-19 pinlei Khrihfabu tiin ka chim i cu ahcun a tlangpi in thil pathum ka langhter i thil hlun i tlaih peng hlah u timi le thil thar ka tuah dingmi ngia u timi le hmailei cuan in kal u timi ka rak chim. Nihin zong ah hin Khrihfabu timi tangah cun chim ka duh ṭhiamṭhiam mi a si. Amah le an zawn tete ah khin pehtlaihnak an ngei tiin keimah nih cun ka ruah i Khrihfabu timi tang i kan ruahṭi dingah sawm kan duhmi hna cu a si. Khrihfabu Pathian pennak tehte caah thlahmi tiah kan ti tikah hin a pakhatnak ah kan ruah a haumi cu thlahmi kan sinak kan i fian hlan ah hin thlahmi kan si khawhnak ding ca i thil a ummi a um. I cucu kawh auhmi kan sinak a si. I cucu Khrihfabu kan sining ah chim lengmangmi bia a si i Khrihfa zumtu Khrihfabu kan timi cu Pathian nih a dang tein a kan kawh i a kan thleidanmi kan si ti cu kan chim lengmangmi a si. I cucaah thlahmi kan si khawhnak ding caah hin kawh auhmi rak si hmasa a herh. I cuti i kawh auhmi kan sinak le a dang te i thleidanmi kan sinak cu zumtu pakhat cio kan si ah Khrihfabu dirhmun zong in kan si ah miphun dirhmun zong in kan si ah hin kan i fian ngaingai a herh i khakha kawh auhnak kha thlahmi si hlan ah a um hrimhrim ding a si. Kha kawh auhnak i fian lo ahcun thlahmi kan sinak hi sullam a ngei lo ding a si. I cucu nihin ah hin zumtu pakhat cio nangmah le keimah nih Pathian nih a kan kawh auhnak, Pathian nih a dangte a kan thleidannak, Pathian nih amah he naih te i hawikomh ding ca i a kan auhnak bia, a kan auhnak biathli, a kan auhnak a kan cawnpiaknak hi kan dihlak kan fian dingah a biapi i thukpi kan ruah dingah a biapi ti hi vun chim ka duhmi a si. I cu bantuk Pathian kawhauhnak a fiangmi cuti Pathian i a dangte thleidanmi ti i aa hngalmi hi Bible chungah kan zoh tikah zumtu hmasa hna kan ti lai maw asilole zumhnak lei kan pale hna tiah kan auhmi hna sinah khin tampi hmuh khawh a si. Pathian nih kawh auhmi aa fiangmi hna cu zeitik hmanh ah um sawhsawh in an um lo i an sining ah khan an i hnangampi lo i anmah seremnak le anmah diriamhnak lawng ah khan ca lawng ah khan khua an ruat lo i harnak a si zongah hneksaknak phunphun a si zongah a phunphun lakah khan an cawlcang i Pathian sunparnak caah an sining an sining dihlak in aa pe i a nungmi an si ti hi Bible chung zongah kan hmuhmi a si. I cucu kan vun zoh lai ah pakhatnak ah vun zoh ka duhmi cu Pathian kawhauhnak a tingcomi aa fiangmi hna Bible chungah tampi hmuh khawh an si. Cu chung cun pahnih thum vun langhter hmasa ka duh. A pakhatnak cu Abraham Pathian nih a kawhauhnak a si. Genesis a ngan 12 a hme pakhat in pathum ah a kawhauhnak te cu fiang tein kan hmuh. Hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu Abram, Abraham a si hlan Abram a si lio ah khan a pa Terah nih a vah veihpi hna silole khual a tlawnpi hna. Terah nih hin vision a hmuh ti a si. Cucu vision ning cun a vahpi hna i a hruai hna i Ur in an i thawh i Haran khua an phak ah Genesis 11 a donghnak lei ah khin kan hmuh i Haran khua an phak ah hin umhmun an khuar ti a si. I atu Ur hrawng Haran hrawng cu Mesopotamia ti a si atu i Iran Iraq hrawng hrang le khika lei atu i Middle East lei ram khi a si. Cuka ah cun Bible umtuning tuanbia kan zoh tikah serem ngai in hnangam ngai in umhmun an rak khuar i khua an sa ti a si. I cuka hmun i serem ngai le hnangam ngai in khua an sak i an ṭhut an dirnak ahcun Pathian nih Abraham cu a auh. Cucu Genesis 12 chung i kan hmuhmi cu si. Pathian nih timi cu na ram le na rualchan le na pa inn cu kaltak hna law kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah tiah a. a ti i Pathian nih Abraham cu a auh. Hnangam te, serem te, zalong te i khua a saknak Ur khua i a um lio ah khan Pathian nih a auh i kaan hmuhsak laimi ram ah kal law tiah a ti. Pahnihnak van langhter ka duhmi cu Moses a auhnak a si. Exodus a ngan pathum chungah fiang tein a lang. Moses tuanbia kan dihlak kan hngalhmi a si. Egypt ram ah sal in a rak ṭhangmi, siangpahrang inn tangah a rak ṭhangmi a si. Kha ah khan harnak, lungretheihnak a phunphun a tong i cu harnak, lungretheihnak le hnahnawhnak vialte cu kaltak in Midian ram ah a zaam. Cuka ah cun nupi a va ṭhi. Khua a sa. A pu Jethro saṭil cawng in cuka hmun ah cun hnangam tein siarem tein khua a va sa. Midian ram ah. Cuka i hnangam te le serem te i amah te i hnahnok lo te khua a sak lio ahcun burbuk a kangmi chungin Pathian nih a auh ve kha kan hmuh i Exodus ngan pathum a hme pahra chungah a timi cu Faro sinah khan kaan thlah lai i ka mi Israel mi cu Egypt ram in na chuahpi hna lai tiah a ti. Ka zawn a vun langhter ka duhmi cu Moses a umnak hmun ah a khuasaknak hmun ah serem tein hnangam te um lio Pathian nih a auh. Harnak hmun, lungretheihnak hmun a rak tliktak cangmi Egypt ram ah khan kal ṭhan a fial. Biakam Thar chung kan luh tikah Jesuh Khrih nih a zultu pawl a auh hnanak zongah hin cu bantuk hmanthlak cu kan hmuhmi a um. A zultu tam deuh cu ngatlai an si, a cheu cu ngunkhuai khawl an si. Ngatlai pawl nih kha lio caan ah khan ngatlaih kha an pawcawmnak caah an i nuam khim ko, an nung kho ko, an sia a rem ko, an hna a ngam ko anmah anmah pawcawmnak caah. Ngunkhuai a khawlmi zong cu an pawcawmnak caah an ei an din awk caah an khuasak tintuknak caah a zalak in an hmuh ve ko, an sia a rem ko. Sihmanhsehlaw cu ti serem ngai an um lio le hnangam ngai anmah khuasaknak te an um ko lio ahcun Jesuh Khrih nih a auh hna. Matthai ngan pali a hme hlei kua hitin a ti hna, ka zul u, mi tlaitu si awkah kaan cawnpiak hna lai tiah a ti hna. Paul a nunnak kan zoh tik zongah cu ṭhiamṭhiam si lamkaltu a ngan pakua kan zoh tikah Paul a nunnak Paul Jesuh Khrih nih auhnak kong kan hmuh. Chuahkehnak lei, cawnnak lei ti ahcun Paul cu soi awk ngei lomi a si. Kha lio ah mi tampi nih ṭihzahmi, upatmi, rak zohchomi pa a si. Amah a dirhmun in kan zoh sisi ahcun serem ngai in, hnangam ngai in, hmaihngal ngai zong in a pawngkam a miphun hawi lakah khan khua a sa, a ṭhu dirmi a rak si. Sihmanhsehlaw kan dihlak kan hngalh bantukin zumtu hna hrem awk ding ca Damascus khua a kalnak lam ah ceu nih a kah i cu ahcun Jesuh Khrih kawhauhnak a rak tonnak kha si i Lamkaltu ngan pakua a hme panga paruk kan zoh tikah keimah cu na hremmi Jesuh ka si. Tho law khua chungah khan va lut tuah tiah a ti. Khika ah na tuah awk cu an rak in chimh lai tiah a ti. Hika zawn ah ka vun langhter duhmi cu Pathian kawhauhnak kan timi Pathian i a kan sawmnak Pathian i a kan kawhauhnak ah hin Abraham nunnak ah siseh, Moses nunnak ah siseh, Jesuh Khrih a zultu pawl le Paul an nunnak Bible chungah tampi a um. Cu i thil a fiang ngaimi pakhat cu Jesuh Khrih nih a kawh hna tikah, Pathian nih a kawh hna tikah an seremnak hmun, an hnangamnak hmun, serem te le zalong te i an ṭhut an dirnak hmun khan a auh hna i cuticun rian fial dingah mission ṭuan dingah a thlah hnanak lawngte kha an si. Hika zawn an i khat dih nawnmi zei a si kan ti si ahcun cu Pathian kawhnak cu an i fiang i an cohlan tikah kaltak nun an ngei. An um hlun kan hnu thla zong i kan chimmi thil hlun kaltak awk a herhmi um a si si ahcun cucu hnulei ah an kaltak i Pathian nih a hmuhsak dingmi Pathian nih a duhnak Pathian pennak tehte ca dingah khan thil an kaltak kaltak awk a herhmi a um a si si ahcun cucu kaltak nun cu an ngei. Nihin ah hin zumtu nu le pa u le nau hna biahalnak pumpak cio nih kan ngeih awkah a herh ko rua tiah ka ruahmi cu nihin ah zumtu nangmah le keimah pumpak pakhat cio kan si ah cun Khrihfabu kan si ah hin Pathian nih a kan thlahmi zumtu Khrihfabu miphun kan si ti kan i hngalhnak ding caah kan i fiannak ding caah thlahmi kan sinak a fiannak ding caah hin Pathian nih a kan kawhauhnak Pathian nih a awnem te i a kan sawmnak a kan kawhauhnak asilole kanmah kan seremnak kanmah hnangamnak hmun i kan ṭhutdirnak hin Pathian nih a kan kawhauhnak aw hi kan thei kan ngai in kan i fiang cio maw timi biahalnak hi a herh ko rua tiah ka ruah. I cu bantuk Pathian kawhauhnak cu voikhat ka theih cang, ka fiang cang ti in a zami a si lo i nifate kan nunnak ah nifate kan nunnak ah i remind ṭhan a herh lengmang mi a si zumtu kan nunnak ah. I cucu nang le kei nih hin nihin ah Pathian kawhauhnak kan i fian ning zeidah a si? Pathian nih a kan kawh ning, Pathian nih a rian ṭuan dingah amah tehte ca dingah a kan kawhauhnak hi nihin ah nang le kei zeitindah kan i fian ning a si ti hi pumpak in a si ah cun Khrihfabu huap in a si ah miphun huap in biahalnak kan ngeih dingah a biapi mi a si. A pahnihnak a langhter ka duhmi cu cuti Pathian nih a kan kawh tikah Pathian nih hin a kan fial duhmi a kan kawh hnawhchan a um zungzal i cucu vawlei ah a kan thlah hnawhchannak zong cu a um zungzalmi a si. Bible kan relmi Johan thawngṭha chung a si ahcun Jesuh Khrih Johan thawngṭha a ngan 17 chungah a zultu hna caah thla a camnak ah khan ka pa keimah cu nangmah nih na ka thlah bantuk hin vawlei ah na ka thlah bantuk hin kei zong nih annih zong hi vawlei ah ka thlah ve hna tiah a ti. Thihnak in a thawh ṭhan hnu a zultu pawl sin a chim tik zongah ka pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kaan thlah ve hna tiah a ti. Jesuh Khrih nih hin vawlei ah Pa nih thlahmi a sinak, Pa Pathian duhnak, Pathian pennak ca i Pathian nih rian nganpi a khinhmi a sinak kha fiang tein a hngalh i vawlei ah Jesuh Khrih a rat i a nun i a tlonlen lio ah hin serem te le hnangam te i um i vawlei sining le thil kalning sin i Kawl holh vun hlan ta usih law ye lai nga lai timi in nun ding kha Jesuh Khrih a rak i tinhmi a si lem lo. A herhnak ahcun chimrel i cuticun i sersiam i thlen a herhnak zawn ah thlen ding kong kha Jesuh Khrih nih a chim lengmangmi a si. Cucaah cun Farasi pawl he ralkah an bia a chim lengmang. Cucaah cun Sadusi pawl le phungbia cawnpiaktu thiam hna he ralkah an bia a chim lengmang. An i thlen a herhnak, an i remh a herhnak, hnangam tuk le serem tuk i an um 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 an um awk a si lonak kong kha Jesuh Khrih nih he tiah a rak chim lengmangnak a si. Cucaah cun thlahmi timi thlahmi kan sinak ah hin pakhat te vun langhter ka duhmi cu Paulo Coelho timi pa nih a chimmi bia a si. Tilawng cu rili kam i dinhnak hmun i a um tikah khin a him bik ee ti. Sihmanhsehlaw cuka hmun i i dinh camcin ding, cuka hmun i um peng ding cu ser hnawhchan a rak sinak a si lo ti. The ship is safest when it is in port, but that is not what ships were made for, tiah. Nihin ah hin zumtu nangmah le keimah zong Pathian nih a kan kawh tiah kan ti tikah Tilawng, tinbaw kha rili kam i tinbaw dinhnak hmun i a um thluahmah tikah a him cu a him nain a him cu a him nain cuti i um zungzal ding i ser hnawhchan a si lo bang khan nangmah le keimah zong hi zumtu kan nunnak ah Pathian nih a kan kawhauhnak kan i fian i kan tinco ning kha ruat cio in Pathian nih a kan kawhauh tikah hin kanmah kan seremnak kanmah kan umhmun le kanmah hnangamnak fangfang tiang lawng i nun dingah hin Pathian nih a kan kawhnak a si lo ti hi kan dihlak a thar i kan ruah dingah nihin ah chim ka duhmi a si. I cucu Abraham a nunnak siseh, Moses nunnak zong ah siseh, Jesuh Khrih hnuzultu pawl le Paul an nunnak zong Bible chungah tampi um i cu pawl an nunnak zoh tik zongah Pathian nih a auh tik hna ah khakha auh hna nak ah khan hnangam in serem in khaka ah khan zalong te i khati tlahuar i va um ding ah khan Jesuh Jesuh Khrih nih Pathian nih a ko a au hna lo ti cu Bible ah fiang tein kan hmuhmi a si. I hi kong hi vun chim tikah chim ding tampi cun a lam zong tampi um men lai. Sihmanhsehlaw nihin ah hin phundang deuh tein hika zawn hi vun chim ka duhmi a si. Zeicahdah Pathian nih a kan kawh i zeicah dah vawlei ah hin thlahmi kan si timi ah hin Khrihfabu timi zawn ah a lamdang tein vun chim ka duh i hikan hitin vun langhter ka duh. Pathian nih hin Laimi phun zong a kan dawt i Kawlram in Malaysia in hmunkip kakip in America bantuk ah a kan phakter i ram thumnak kan timi a ṭhangchomi ram ah a kan a kan phakter i hika hmun ah hin mipem Khrihfabu mipem dirhmun in kan um i kan Khrihfabu sinak le kan i hruainak le kan cawlcanghnak ah hin kan ruah a haumi thil a um ko ti hi kei ka chim tawnmi ka ruah tawnmi a si. America bantuk ah khua kan sa i Khrihfabu in kan dir tikah Pathian nih a kan thlahmi kan sinak Khrihfabu kan sinak ah hin ruah ding thil a ummi a um. Laitlang i kan rak um lio, a liamcia kum 20 kum 30 i kan rak um lio i Khrihfabu kan sining bantukin maw hika ah hin sarem te le hnangam ten zerpi a chuak lai i kan i pum lai bulletin um lai i a cuticun thawngtha chimtu um lai solo satu um lai i khoia kan sak khawh car khoia kan sa lai i khati laitlang i kan rak um lio bantuk te i kan i pum bantuk te khan Pathian kan thangthat lai nuam tein Khrihfabu chungah hin khua kan sa lai tiin maw kan ruah awk a si hnga? Asiloah hi Khrihfabu kan timi hi hi hnu kum hra, hi hnu kum 20 ah hin zeidah a va dawh a va lawh te lai? Nihin ah nihin bantuk i kan i pumh ning maw, Pathian kan thangṭhat ning maw, asilole nihin bantuk kan i ṭhithruai ning te hin i ṭhithruai ko usih kan serem ning tein kan hnangam ning te hin i ṭhithruai ko usih kal hniahmah ko usih law hi hnu kum 20, hi hnu kum 30, next generation kan ti lengmang mi ah khin hi Khrihfabu zeidah a lawh te lai ti hi kan ruah a hau rua tiah ka ruah. Cucaah cun Pathian nih amah tehte, a pennak tehte caah a kan thlah kan ti tikah a chimnak ding a lamdang tampi lakah phundang te vun chim ka duh ka timi cu nihin ah hin zumtu nu le pa u le nau hna a hlen Khrihfabu chungah pastor keimah telh in Khrihfa upa hna committee hruaitu nubu le mino hna Khrihfabu kan i hruainak ah hin Pathian nih Abraham auh tikah, Moses auh tikah, Jesuh Khrih nih a zultu auh hna tikah, Paul auh tikah, anmah hnangamnak, anmah diriamhnak, anmah seremnak in nung ding le cawlcangh dingah si loin kha auh hnawhchan hna nak Pathian pennak, Jesuh Khrih thawngṭha, Pathian khamhnak thawngṭha kha fel tein midang sinah chim i phuan i atu kanmah dirhmun in kan chim a si si ahcun next generation nih hin cu khamhnak thawngṭha kan te kan fa hna nih hin an aupi khawh i an i tlaih khawhnak ding caah nihin ah hin kan i cawnpiak kan i chimh lam kan hmuhsak dingah ṭuanvo nganpi kan ngei. Cucu Pathian pennak tehte ca ding i a kan thlahnak i a muru pakhat aa tinhmi pakhat a si ti hi kei ka cuanh ning pakhat a si. I cucaah cun Khrihfabu Pathian thlahmi silole Pathian pennak tehte ca i thlahmi kan sinak ah hin kan ruah dingmi tampi lakah pakhat hnih vun langhter ka duhmi um. Khrihfabu cu keimah caah a si timi le keimah cu Khrihfabu caah ka si timi biahalnak hi ruah hau um. Caan tampi ahcun zumtu kan nunnak ah hin zumtu kan nunnak ah hin Khrihfabu nih ka ca zeidah a ka tuahpiak lai? Pastor te nih zeidah an kan tuahpiak lai? Khrihfa upa nih zeidah an kan tuahpiak lai? Khrihfabu hi keimah caah a si timi ruahnak lungput nih kan nun a kan hlen caan tampi a um. Ngaingai cun zumtu kan sinak ah pumpak ah hin Pathian nih a kan kawh tikah hin keimah tu hi Khrihfabu caah Zeidah ka ṭhathnem lai ti hi kan ruah lengmang a haumi le kan zumhnak ah zumhnak a dammi a si hi kan dihlak kan i fian dingah a biapi ngai rua tiah ka ruah. Jesuh Khrih i cawnpiaknak ah Matthai ngan pahra a hme 45 ah khin a zultu hna sinah a chimhmi hna cu mi fapa cu midang nih rianṭuan piakmi si awkah ka ra lo tiah a ti. Midang ca rianṭuan ding tu ah ka ra tiah a ti. Zumtu kan nunnak ah hin Pathian nih a kan kawhauhnak, Pathian nih cuti amah pennak sunparnak ca i thlahmi kan sinak caah hin midang ca i nung ding asilole kan zumhnak hi kan te kan fa hna sinah next generation ah next generation sinah pekchanh khawhnak ding caah zumh awk tlak te i cu Pathian kawhauhnak Pathian thlahmi kan sinak cu kan i tlaih i kan i cawnpiak dingah a biapi ngai ti hi vun langhter ka duhmi a si. A caan ahcun Khrihfabu ah hin kan i cawnpiaknak le kan, kan tlangtar zongah a ummi cu pakhat le pakhat i daw tein i rem hniahmah tein uh, kanmah le kanmah him te le serem te i khuasak hi kan hna a ngam kan sia a rem zeidang lei hnahnawhnak le thil dangdang thil thar ti bantuk le tuahnak ti bantuk ah khin ah pe ah hnahnawk ti te hin mah te hin thlacam caan ah thlacam pumh caan ah pumh caan Pathian thangthat caan Pathian thangthat ti khan serem in kan um caan a um tawn. Mirang holh in hlan tak duhmi cu comfort and convenience tiah an ti. Khrihfa kan sinak, zumtu kan sinak hi caan tampi cu serem ngai in hnangam ngai i Pathian thangthat lawngah hin kan caan asilole kan i zat caan hi a um tawn. Sihmanhsehlaw Bible tuanbia kan zoh si zongah Pathian nih a kawh-auhmi hna Jesuh Khrih nih a kawh-auhmi hna an tuanbia an sining kan zoh tik zongah tu Bible kan relmi tuanbia kan zohmi a si zongah hin a um tawnmi cu a fiang ngaimi cu Pathian nih a kan kawh i a kan thlah tikah hin kan him lo, kan sia a rem lo, kan hna a ngam lo, hmailei kong ah a fiang lo. Cu bantuk kan tuah lai kan ti tikah cuti si sual lai timi ṭihphannak le laklawhnak ti bantuk kan ngeih cuahmah lio zongah khin Pathian nih lam a kan hruai duhnak, Pathian nih a kan tinhpiakmi, Pathian nih a kan thlahhnawh chanmi, a kan tinhpiak, a kan duhpiakmi a um ko ti hi kan ruah lengmang ding le kan philh lo i Khrihfabu in kan siah pumpak in kan siah zumh ngamnak he Pathian nih a kan thlah hnawhchanmi nun ah hin a nung i kar a hlangmi kan si khawhnak ding ca a biapi ngaingai. Bible kan zoh tikah Pathian nih thil khuaruahhar thil thar a tuah i zumhnak lei zongah ṭhanchonak caah thazaang laknak caah a hun i chuah tawnnak thil kan zoh tikah hin serem te umnak hnangam te umnak mah serem ning le mah hnangamnak zawn te umnak zawn ah hin a rak si dih tawn lo. Abraham nunnak zong cucu a si. Israel mi pawl an nunnak zong ah cucu kan zoh tikah a um. Israel mi nih kan him lo, harnak tangah kan um tiah an ruah lio caan, an lungre a theih lio caan, an nunnak caah ṭihphang i an um lio caan, cu bantuk caan ah cun Pathian nih hin khuaruahhar thil a tuah tawn. Exodus tuanbia kan zoh tikah fiang ngai in a langmi a si. Egypt ram ah har in an um, hrem in an um. I cu bantuk i an um lio ah cun a kan i za khim ko hika ah hin kanmah te kan ei awk kan din awk ca kan tlam a tling ko ti i hnangampi an rak i hnangampi ding kha Pathian nih a duhpiakmi hna a si lo. Cu bantuk hnangam lonak, lungretheihnak, harnak chung cun Pathian nih hin an i sersiam ding caah le Pathian nih a tinhpiakmi hna lei a thlah duh hna, a fial hnawhchanmi hna leikap i kar hlan ding an Pathian nih a kawh auh hnawhchan hna nak le cu Egypt ram zong i a luatter hna nak zong cu kan hmuhmi a si. Egypt ram in an luat, an tuanbia kan zoh tikah Babylon sal zong an tang ṭhan, miphun dang ram ah sal an can lio ah cu bantuk ram ah cun ram ṭhangcho ah an ei awk an din awk ca an tlam a tling ko, an sia a rem ko tiah minung lei kap i ruah lio caan ah Pathian nih zei kan ti lai serem ding le hnangam ding i duh si loin cu bantuk i harnak i an um caan lungrethei an um caan ah cun a kawh tawn hna i Pathian nih hin a fial duh hnawhchanmi hna thil hi a um tawn. I cucaah cun Khrihfabu Khrihfabu Pathian nih a kan kawh i Pathian nih a kan thlahmi kan si tiah kan ti tikah cu Pathian khamhnak thawngṭha Jesuh Khrih thawngṭha cu kan fanu fapa le hna kan techin kan fapar hna nih next generation kan timi hi nu kum hra kum 20 kum 30 ah fek tein an i tlaih i cuticun an nunpi an chim an phuan i hi Khrihfabu zong hi hi hnu kum 20 kum 30 kum 50 a phak tik zongah a hmunmi a si i cuticun Khrih thawngṭha aupitu Pathian pennak tehte caah vawlei ah thlahmi sinak hi a hmun zungzalmi a si i cuticun Pathian thawngṭha ca sunparnak caah Pathian nih a hmanmi a si khawhnak ding caah nihin ah thukpi kan ruah a haumi cu nihin ah kan sia a rem tuk sual maw? Nihin ah hin kan hna a ngam tuk sual maw? Nihin ah hin kan Khrihfabu kan i ṭhithruainak ah hin hiti te kan kal hi a za ko, hiti te kan i ṭhithruai hi a za ko ti i mah hnangamnak in i hnangampi sual dingah kan ruahnak, kan zumhning, kan kalning a si sual a si si ahcun Baibal nih a kan hmuhsakmi zeidah a si? Baibal nih a kan cawnpiak duhmi zeidah a si ti hi nihin ah thukpi kan ruah ding a sawm kan duhmi hna a si. Jesuh Khrih nih a zultu pawl a auh hna tikah a thlah hna tikah khualtlawn a fial hna i nan kalnak ah cenghngia lakah kaan thlah hna. Cenghngia lak i thlahmi tuu bantukin kaan thlah hna. Harnak lakah nan kal lai, serem lonak ah nan kal lai. A tanglei a pehmi cu khual nan tlawnnak caah nan herhmi thil le ri si zongah, tangka bawm a si zongah, fenhlai a si zongah, ei awk din awk ca a si zongah zeihmanh nan i ken lai lo tiah a ti. Hika zawn an vun pehtlaih in langhter ka duhmi cu nanmah seremnak in, nanmah hnangamnak in, nanmah nih nan seremnak i kal si loin keimah nih kaan thlah hnawhchanmi hna nan sia a rem lo zongah, lungrethei nan um zongah, a caancaan ah harnak lak i khua nan sak zongah zumh awk tlak te tu in keimah nih kaan kawh hna i kaan thlahnak hna tu kha i tlaih in nan nunnak ah Pathian pennak tehte caah nan nun dingah kaan thlah hnawhmi hna nan si ti kha Jesuh Khrih nih a kawh hnawh chanmi hna le a thlah hnawh chanmi hna a si ti hi vun langhter ka duhmi a si. Kan caan a kalpah donghnak le vun langhter ka duhmi cu Khrihfabu kan timi hi a nungmi a si tiah chim lengmang a si. The church is a living organism tiah an ti. I cucu a nungmi a sinak cu i sersiam a herhnak ah i sersiam i i thlen a herhnak ah i thlen i cuticun Pathian nih a kan thlahhnawh chanmi Pathian pennak tehte ca ding i kan nunnak ding ca a herhnak zawn ah kan i sersiam kan i thlen a herhnak ca i langhtermi khi a si. A nungmi kan timi living systems i a sining a kalning ah hin pawngkam thil sining he aa tlak in nun sersiam thlen kha a hau lengmangmi a si. Caan tampi cu Laimi Khrihfabu kan sining ka cuanh tikah catialtu pakhat nih Alan Hirsch timi pa i a ṭialmi ca a ṭialmi chung i tahchunhnak a lakmi te vun lak ka duhmi um. Khrihfabu tampi cu ngazuatnak ah an chiahmi nga bantuk kan si a ti. Nga zuatnak tanki chung asilole aquarium timi nga an chiah hnanak tili chung i kan um ah khin cun kan him, kan sia a rem, kan caah ṭihnung ral ti bantuk zong a um lem lo. Zei ngaingai zong khi va i zuam len ding le va tuah len ding thil thar ngaingai va tuah ding zong um lem lo. Khakha tanki chungah khan a ngeitu nih rawl a pek tikah a pek i a pek zat paoh kha khim lakan aa lak i maka chung te ah khan nuam te le serem te a tlong lengmi bantuk Khrihfa hi kan tampi e ti. Khrihfabu Ngazuatnak tanki chung i a ummi nga nih cun a nunnak caah hin phan awk ngaingai um lo. Va nun menmen nak ding caah cun phan awk a um lem lo. Sihmanhsehlaw kha tanki chung i a ummi nga kha cu a leng i rili asilole a leng i a ummi nga he an i dannak cu a leng i ummi rili nga cu an caah ral zong um kho ko, ṭihnung zong um kho ko, an rawl caah khan anmah nih an kawl zong a herhmi um ko. I cu bantuk lakah cun he tiah an cawl an cang, an i sersiam, an um an kal tikah an ngan a dam i an ṭhawng i an nunnak ding caah khan thazaang ṭhawnnak an ngei ti a si. I Khrihfabu kan timi hi kha ngachiahnak i tengki chung i an chiahmi nga bantuk si loin rilipi chung i a tlonglengmi nga bantuk kan si a herhnak caan hi caan tampi a um. Jesuh Khrih nih a kan kawhauhnak, Pathian nih a kan kawhauhnak, Abraham a kawhauh tikah, Moses a kawhauh tikah, Paul a kawhauh tikah, a zultu pawl a auh hna tikah, a fialmi hna, a thlah hnawhchanmi hna cu kha rilipi chungah khan an sia a rem lo zongah, harnak lak zongah, lungretheihnak lak zongah an tlon an len i cuticun an i sersiam i zumhnak lei ah an ṭhan i cuticun thlarau lei ah a ṭhangmi an sinak ding caah le Pathian pennak tehte ca dingah an sinak ding ca kha Pathian nih a duhmi le Jesuh Khrih nih a duhpiakmi hna a si ti hi a si. Cucaah cun Khrihfabu hi biahalnak a ummi le kan ruah awk ah a ummi cu Mirang holh pakhat vun i hlan ta ning law solid church timi le liquid church timi an hmanmi a um i solid church timi ke fek ṭhup in mah seremnak mah hnangamnak i zeidang thlennak le te hna zong a ruat lem lomi kan si lo dingah ralrin an kan pekmi a um cu te cu vun langhter ka duh. Solid Church timi Khrihfabu a cheukhat cu a community of heritage tiah an ti hna. Thil a luancia kum 20, kum 30 hrawng i Khrihfabu i ṭhithruainak, zumhnak le i cawnpiaknak kha nihin ni zong ah hin he tiah fek ṭhup in i tlaih i zei bantuk hruaining le zei bantuk thil dang a rat zongah ah kan i hruai tawn ning a si lo. Cuka Khrihfabu kan um lio ahcun Zion Church kan um lio ti bantuk mu Hakha lungbiak in kan um lio cu bantuk cu kan i hruai lo ti bantuk i fek ṭhup i community of heritage timi Khrihfabu i hruainak rothil bantuk i i tlaih phun i i tlaih kha kan si awk a si lo tiah an ti. A pahnihnak cu community of refuge tiah an ti. Khrihfabu silole hi biakinn hi thlarau lei ah kan himnak caah a si. Hika chungah hin tla ṭhipṭhep tein i dawn hiahmah ko hna usih, zeidang kha va ban len hlah usih, ah zeidang tuaktan lem lo tiah refuge himnak caah Khrihfabu hi a hmangmi kan um tiah. A pathumnak cu community of nostalgia tiah an ti. Hihi a liamcia kum 20 kum 30 hrawng i Khrihfabu kan rak ṭhan ning maw kan i sersiam kan ti an timi cu living in past successes tiah an ti. Ah kan rak linhsat lio kan ṭhawn lio timi ah khan i hnangampi in hmailei ah zeitindah kan cawlcangh lai? Nihin ah hin tah zeidah kan i sersiam awk a um? Nihin ah hin tah Pathian nih zeidah a kan cawnpiakmi a um? Nihin ah Pathian nih zeidah a kan chimh duhmi a um? Ti ruat lem loin a liam cia i kan rak tlamtlinnak i aa hnangampimi Khrihfabu zumtu kan um tawn ti si. Hika zan ah vun langhter ka duhmi cu nu le pa u le nau hna, Khrihfabu tiah kan ti Pathian pennak tehte caah thlahmi kan sinak ah hin Pathian nih a kan kawhauhnak kan i fian i cu ti Pathian nih a kan kawhauhnak kan i fian i amah Pathian nih a kan thlahhnawh chanmi ah tampi lakah tutan ah dangte vun chim ka duh tiah ka timi vun fun ka duhmi cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha Pathian pennak kong hi nihin ah kanmah nih kan seremnak te kanmah hnangamnak vial lawng i i nunpi si loin kan fanu le kan fapa le hna an nun vawlei chungah luh i cuticun hi khamhnak thawngṭha hi fek tein an i tlaih i an i nunpi i kan techin kan fapar next generation zong nih cu khamhnak thawngṭha cu an i nunpi i hi bantuk i Khrihfabu Pathian pennak tehte ca i thlahmi sinak hi thlau loin an i nunpi nakhnga ding caah nihin ah pastor te kan si ah Khrihfa upa le Khrihfabu chung hruaitu nu le pa kan dihlak hi ṭuanvo kan ngei. Pathian nih vawlei ah a kan thlah hnawhchannak cu cu zumhnak cu khamhnak thawngṭha kan fanu fapa le hna sin i a nun khawhnak ding ca i chimh cawnpiak ṭuanvo kan ngei i cu chimh cawnpiaknak ding caah cun Pathian nih a kan thlah i cucaah cun a herhnak zawn ah i sersiam, a herhnak zawn ah i thlen, a herhnak zawn ah kan serem lonak zawn zongah i sersiam thiam kha kan thinlung innka on i kan khuaruahnak innka kauh deuh kha hika zawn ah hin Khrihfabu sinak ah biapi ngaingai Bible nih a kan cawnpiakmi le kan dihlak zong nih thazaang kan laknak siseh ti hi nihin ah chim ka duhmi si. A ṭhami a um si ahcun kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Kan caan hmannak a donghnak lei ah kan vun phan ko cang i nihin ah Bawipa thangṭhat ding le hi biakinn thiang ah rak chuak in Pathian a thangṭhat ṭimi hna, cun online in hmunkip kakip i Pathian a thangṭhat ṭimi hna, Pathian fanu le fapa nan dihlak cungah Pathian thluachuah thar in tlung sehlaw, zarkhat chung nan tlonlennak, nan ṭuan nan kawlnak le nan um nan kalnak kip cio Pathian nih lam in hruai hna sehlaw, nan cung cio ah hmai tlanter ko seh. Hmaizarh ah kan i tong ṭhan te hna lai. Kan dihlak thangṭhat thluachuahnak hla kan dirhmun kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Pathian pennak tehte caah vawlei ah thlahmi kan si ti fiangte i a hngal i Pathian sunparnak caah le Pathian tehte caah kan nun zumhawktlak te i a nungmi kan si khawh nakhnga nihin Bawipa tlangthiang a rai Bawipa bia aa hrawmmi Pathian a thangṭhat ṭimi Pathian fanu le fapa kan dihlak cungah Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsak cawnpiaknak cu atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh.